Hnub no tuaj mus taug kev, sib pem roob na. Nyob tsev los nyob xwb ces yuav tau tuaj mus taug kev kom tes taw thiaj muaj zog na. Es tuaj nrog peb taug kev thiab. Tsis nco qab hais nej, nej tsis tau tuaj nrog peb taug kev na yom. Es nej txhob tu siab na, lwm zaus tso. Leej twg xoom cai tuaj no ces ho qhia qhia, lwm zaus peb ho mam tuaj mus taug kev no na. Leej twg ho xav tuaj taug kev no los hu xov tooj tuaj na. Hu xov tooj tuaj wb mam tos na. Hauv no peb no mas roob hav taug kev ntau ntau kawg li lawm. Mas nag hmo maj maj tsis paub tsis npaj tsis li. Tuaj coob kawg na, tsheb mus cov no puav leej tuaj. Yog tias peb mus puag pem no, puag pem, yog peb mus pem Chamber Rock ces mus no los. Mus kiag no pem ces nyob pem xwb. Neb puas xav mus, mus ib ntsis peb mam mus. Mus no pem ib lwm los ces mus qhov no mas wb tsis tau mus dua lawm os. Tsuas qhov zaum tas no wb mus pem los ces wb los txog li lig lig na yom. Wb yuav mus qhov no ces lig lig na ces wb muab saib yog 3 mais ces lig lig ces wb tias ces wb mus los ces ntshe cov hnub poob. Cas tuaj tuaj thiab na. Kev deb deb na, tuaj tuaj kev deb deb. Tib si dab laug nkawd npaj no mas wb ua hauj lwm los lig ces wb tsis tau npaj tau. Wb noj ob peb diav xwb ces wb tuaj xwb ces dab laug nkawd npaj rau wb no na. Tuaj taug kev mas tau ntim su thiaj li muaj zog taug kev na. Peb cov no mas tuaj taug kev mas yeej ntim su. Peb cov no ces lam tuaj ua si, lam tuaj ua si xwb, twb tsis tuaj, wb tuaj mas wb tseem vom qaib si tuaj. Peb mas tuaj nrhiav tshuaj qab los na. Hav zoov zoo li no na, tej nyuag hav thuv, ntoo thuv ntoo ub ntoo no zoo no. Ces peb twb xav tias peb cuab ntxov kawg no tuaj txog na, cas twb tuaj tuaj thiab na. Lub pob zeb no mas zoo nkauj na. Qab tsuas nyob hauv no. Hauv no ces cia li kho chaw pw xwb los yeej tau pw li na. Hauv lub qab tsuas no ces nws muaj peb theem na. Tsob ntoo no cia li tuaj kiag rau saum lub qaum pob zeb xwb os. Mus sim mus saib saum ncov saib ub lub pob zeb no zoo nkauj kawg av. Lub no lub niag plau xwb. Tuaj taug kev. 10 nas this os. Sab tiag tiag li, kuv tseem ev mov. Thaij li daim lag zeb koj los. Tej nyuag pob zeb zoo no na. Qhov no ces Meskas tuaj pw pw na, tej no du lub lug thuv xwb na. Qhov no mas tuaj coob coob na. Tuaj coob coob li 18 yom, tsib rau yim. Meskas tuaj pw pw. Tom kwj ha tod ne, muaj lub qhov cub no na, qhov cub no lub lawv hnub peb tuaj ua mov noj na. Yog tias peb tuaj pw pem no mas peb yuav tau noj li Meskas noj, noj nplej xwb. Qhov chaw nyob twg los? Ib txoj kev tod xav, ib txoj kev pem no ne. Tej no ces Meskas tuaj pw pw du lug na. Tej no. Kwv nram kwj ha ne, muaj kwj ha nrad ces lawv mus nqa los teeb ces ua mov noj no xwb mog. Tej no lawv tseem tso tej rooj zaum tib si. Mus no tos no ne, ib txoj pem no ne. Txoj pem no los txoj nram ko xwb. Ces hnub no peb tuaj taug kev ua si na. Peb plaub leeg xwb. Es txoj pem no tshwm qhov twg? Tsam lub roob pem ne. Txoj no puas tshwm pem lub roob neb hais pem? Plaub leeg twb lom zem heev na, yog coob mas haj yam lom zem os. Ces mus txoj ntawm ko los? Pais no tod, ob txoj kev os, ib txoj saud, peb txoj, peb txoj kev na. Ces peb mus txoj nyob tom no na, no mus nram kwj ha. Ces tuaj taug kev li no na peb, no ces mus no tod. Txoj mus no pem tab sis mas peb mus txoj uas lawv coob nrad mus nram kwj ha. Peb tsis mus txoj nce toj. Tuaj nrog peb taug kev los lom zem li na. Ces peb tuaj taug cov kev phem phem li no xwb na, nqis hav na, tsis no hav zoov xwb. Ib pliag mas mam nce toj. Tej no ces hav zoov li no xwb na. Tus ntoo thuv vau loj li lawm. Ua yog puas sab? Sab thiab os. Nqis hav no puag nram kwj ha na. Ntev ntev mas tuaj ib zaug mas yeej mob ceg me me thiab tiam sis yeej ok rau yus thiab. Tuaj tsis tawm hwv li a. Tawm os, koj tsis pom ntub tag los tawm koj. Koj tawm hwv li, kuv tawm xwb. Kuv twb muab es lub no tshuab tshuab kom thiaj li yuav tim os. Toj nrad thiab zoo. Taug kev, hnub no taug kev. Tus ntoo no mas loj siab kawg nkaus, ncau ces nyas rau saum ub li na. Hnub no ces Tuaj txog puag pem roob no ces pom ib yam nyuag cas lwj vau no ces tuaj ib co nceb thiab na. Tsis paub hais tias noj puas tau na cov nceb no. Cov no yog nceb Meskas xwb tsis yog nceb Hmoob pob. Yav no ces yav niag ntoo lwj xwb, loj kawg. Peb ces tuaj maub taug tej niag kev phem phem li no xwb na. Nram no ces tsis muaj neeg tuaj. Ces peb mus txog nram kwj ha seb puas muaj Meskas ua peb ntej ntawd na. Tsis muaj ces peb yog thawj yim xwb. So me ntsis no mam mus tau na. Tshuav no nrad deb heev thiab no ces tej mam peb yuav rov qab nce toj saud yom. Nce toj rau puag saud ces mam mus rau puag tim lub roob puag sab puag tim roob no na. Taug kev rau ua si exercise xwb na. Yog nceb yom. Taug kev no yeej pom cov nceb ib lub ib lub ib lub na. Ua pob zeb ko mas loj kawg thiab. Tsis hnov ib tug noog, tsis hnov suab tsis quaj li. Tsis hnov. Puas sab thiab? Tab tom tsis muaj me suab nas suab noog quaj li yom. Hais kwv txhiaj os. Los xyov yog yuav txog caij ntuj no tsis muaj nas noog quaj ces yus pib rau yus suab. Tej npam yuav txog caij ntuj no nas noog khiav tas os. Tsis muaj, muaj los noog Meskas xwb ces koj yeej tsis paub noog quaj dab tsi li los. Lawv koj noog nyob nram nroog tas, noog los nrog peb nyob nram zej zos, zej zos mas noog quaj zom zaws yom. Noog los nrog peb nyob nram zej zos lawm. Nyob sab pem no, pem no tsis muaj dab tsi noj, noog tsis tshua nyob ces tsis muaj noog coob yom. Tsim no ces peb los ces rov qab nce toj na. Puag ta peb tuaj ces nqis hav, tsim no ces nce toj. Lawv tias nce toj kom zog loj nqis hav kom zog nchav na sis mas tsis nchav li a, tsis noj. Zog tsis loj li lawm ntseg pas xwb yog. Los txog no ces tus ntoo no loj loj ces nkoj cag na. Qhuav qhuav ces nkoj cag lawm. Tos nws vau ua ntej los lub pob zeb nyob hauv nws nyob saud ne. Sab los. Sab tsawv thiab, nce toj saud los kaum tawm nas this no xwb. Tej npam nas noj txiv os. Nws muab tso pov tseg. Peb poj niam zog me me ces peb tau tuav tus pas no pab peb na. Ntoo no ces vau puag nrad. Hav zoov xwb na. Muaj tej co ntoo loj loj. Thaum tuaj ces nqis hav, rov qab ces nce toj na. Taug taug kev los txog ces sab sab na. Taug taug kev los ces sab sab ces peb los ntxiv, peb los ntxiv zog. Peb yeej ntim su tuaj thiab rau qhov mus deb deb heev ne yom, mus li ob xuab moos peb xuab moos lawm os, ces peb yuav tsum ntim su tuaj tsam liag thiaj muaj zog mus tauj ntxiv os, peb tseem mus tauj ntxiv deb deb na. Taug kev na, tab sis mas peb taug taug kev tab sis mas sab sab ces peb tseem los noj su, peb tseem noj su no na. Peb ntxiv zog no na. Hmov nplaum qab tshaj plaws li, niag dab laug nkawd ua tuaj xwb na. Nag hmo ua hauj lwm ces wb tsis tau npaj, ces nkawd npaj tuaj rau peb ces peb noj tas ces peb mam li mus tauj ntxiv na, es nrog peb noj qab kawg li os. Peb tuaj hiking mas npaj zog tib si tuaj no. Tsis no sab roj tas ces tej npam peb tsheb khiav tau muaj zog, yam muaj zog zog na, peb mus tau deb zog ntxiv os. Mus deb na. Leej twg nyiam nyiam nrog peb nce roob ces qhia na, qhia paub es peb sawv daws tuaj thiaj haj yam lom zem na. Lwm hnub nej leej twg tuaj txog peb lub zos no no ces xav tuaj taug kev no ces yus tsis xav mus xwb, xav mus mas mus taug kev na. Deb heev lom zem heev mus no thiab thiaj li tawm tawm hws thiaj tsis muaj mob rau no na. Noj mov tas ces kab tias muaj zog lawm yom. Peb mas sab thiab lom zem thiab, kev mus kev so thiab. Ua pa ces yus tej niag phaj nyaj tawm haib kawg yom. Yuav txog no na, lawv ib sij hais peb tias yuav txog peb lawm. Ua li kuv hais dab tsi, yes tsis tau txog los nyob qhov nyuag peb os. Xwb ces thiaj muaj zog mus ntxiv. Xauj qhov tham mab xaj los no saib zoo cas tso. Tsom me me yij ua ko tid ib lwm. Num yaj tso. Ua zoo nplees tawg nrov nrov toj rau hauv. Qhov no ces pem no pib pib liab zom zaws. Yog qhov no mas num yaj puag tim ub. Peb tuaj puag hauv kwj ha hauv tuaj lawm, tob tob puag hauv tuaj nto plaws puag saum. Peb mas hla cuaj lub roob yim lub hav mam li tuaj txog puag saum no na. Lub roob no kuj koj muab saib no yeej siab kawg thiab lawm yom. Koj saib siab yam li cov ploj loog, siab dua lub ntawd ho twb nrog cov uas ploj loog puag tim cov huab tim sib txig no yom. No ces twb yuav nto na. Lub pob zeb no muaj ob tsob nyuag ntoo thuv zoo nkauj kawg thiab. Puas sab? Txog saum no na. Mus ncig tod na, ncig tod tej kis tej kis tod tod, ntau ntau kis mas. Saum no ces yog saum ncov na, muaj cov nyuag me nyuam thuv me me li no. Pob zeb, roob pob zeb. Cov nyuag me nyuam thuv mus ko tod, Nuam Yaj soj, muaj dab tsi tod, tod, tod mus ko ntawd. Tus yawm txiv nyob tom ko. No koj ces koj Nuam Yaj koj rau puag tim, tas koj tsis muaj chaw mus. Saib pem no xwb, saib pem no, Nuam Yaj pem no. Saib lub no, saib zoo cas. No ces Nuam Yaj, lub twg yog roob Phaj Tsum na, lub nyob es pom ua tid na, pom tus nyuag dej tid, es lub roob tid ces teb chaws Amelikas no lawv muaj hu ua roob Phaj Tsum thiab no, lub no na. Lub no peb muaj lub roob Phaj Tsum nyob rau lub zos peb nyob no thiab na. Lub ntawd ces peb hu roob Phaj Tsum, Table Rock no na. Xauj no saib zoo cas. Mus no nrad, mus saib theem nrad hav saib zoo cas na. Lub tim Table Rock. Ntshe nws tseem Nuam Yaj pem os. Tam no ces maub mus li no xwb ces mam Is it good view up there? Coj peb mus saib uas theem nram hav no seb zoo cas na. Tej no ces maub hauv tej nyuag me nyuam hav thuv me me li no tuaj mus xwb na. Tuaj tim no nej. Tim no mas haj yam zoo os. No ces cov nyuag me nyuam, cov phooj ywg puag saum no mas cua tuaj txias zias laj khiav kawg nkaus saum no. Pob tsuas ces tu nrho li no rau puag hauv. Tim tid ces hav pob zeb lub caij no ntawm peb no ces me toj roob hauv pes twb nplooj no twb pib liab zom zaws li no lawm lauj. Saum no ces ua pob zeb xwb ces muaj cov nyuag me nyuam thuv me me li no xwb na, tsis muaj ntoo loj. Mus txoj kev me me tuaj, txoj kev me me na. Ces saum no ces zoo li no na, ua ib theem ib theem ib theem pob zeb mus rau hauv, mam mus saib lub roob es phaj tsum tid no ces yog tuaj lub tid no ces tuaj lwm txoj kev tuaj na, tuaj nce lub tid mas lub tid zoo kawg thiab. Yuav pais lauj, hnub no peb tuaj taug kev saum roob pob zeb no mas zoo nkauj kawg nkaus na. Ua zoo na. Koj pais koj tod, no nplua thiab os. Kuv twb xa xa lais hos. Koj los tsis laib qhov no na. Tuav cov pob zeb ko rov qab saud xwb hos. Tau mas maj mam mus. Hauv tej no mas tob hauv li na. Roob pob tsuas xwb. Qhov no nqis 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 rau puag hauv ub li a los. Ib theem tas ib theem, ib theem tas ib theem rau puag hauv ub li a. Pais theem no tas xav saib theem hauv thiab ne. Kuv thaij thaij duab es tsis nco saib pem dawm taw os. Cov saum no ces me nyuam thuv me me li no xwb. Mus ib theem no tas ces xav mus theem hauv, theem hauv tas ces xav mus theem puag hauv ub li a. Mus kom txhua mas. Mus tsis txog qhov uas yus, mus txog qhov no tas los zoo nkaus li yus tseem xav mus nrad, mus txog nrad los xav mus thiab. Mus ib theem no tas ces tshuav ib theem nram ub thiab, tas ces puag nram ub lawm thiab no ne. Ces xav mus, xav mus kom pom rau nram ub li tiag. Ces no ces tshav kub kub na. Tuaj txog pem roob no zoo li cas xwb? Zoo tshaj plaws li. Kaj siab tshaj plaws li yom. Kuv mas nyiam tuaj nce roob txhua txhua vij li lauj. Ua hauj lwm ces txhua txhua vij ces peb yuav tau tuaj nce roob li no ua ib qho rau yus tawm hws thiab txog siav thiab tes taw muaj zog thiab yom, thiab ho kaj siab thiab kho siab thiab yom. Cas ntau qhov luaj li, pom roob pom hav thiab, ntau qhov heev li na tuaj pem roob no na. Kuv thaj no qi muag, haib ua qi muag a. Thaij dua xwb mas. Thaj tod ntiag teg tod lawm, liab liab tod zoo nkauj kawg, tsis qi muag. Tej me nyuam thuv me me saum no ces twb yog pob zeb no ces lub tib lub rau puag nram ub li na. Tab sis tej npam peb tsis mus nram ub nrad lawm, peb laj laj nce los na, ces peb nyob no xwb. Los lauj. Ua cas kuv tsis pom koj li na, koj hnav niag tsho dub dub thiab tsis pom li os. Xav ces ntshe leej twg nkag nkag los no cas yog tus yawg me thaub qham qham khe no los. Mus tsis tau kev na. Kuv dhia tes no tu teb. Roob mas kaj siab tshaj li na, tuaj saum tej no hu roob, kuv muab hu roob kaj siab, tuaj txog saum no nkaus kuv kaj kaj siab li yom. Kho siab zim xwb. Peb tuaj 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 txog kiag dej poob tsag na yom. No dej nrov lauj, tau dej haus na. Nim no xwb, nim no hnov dej nrov ces tau dej haus lawm. Hnov dej nrov tau dej haus. Ua zoo noj kaug taub lawm. Hnov dej nrov nrov lawm, yuav tau dej haus lawm. Qhov no mas zoo da dej. Tus no yog tus pas tas peb pais pais peb mus tsis txog ua los? Tus ntawd los ua los? Zoo da kawg nkaus. Laj khiam, koj puas da dej os? Koj puas da dej na? Txhob mus ti ti ntawd. No mas ua ib nyuag theem, ib theem poob no ces theem ntawd mas zoo da. No los puag nrad os. Tej no ces hav zoov li no. Nej puas da dej os? Ntxim laj khiam lawm. Puas da dej? Koj mus kov puas xiam? Tab tom. Pais na, taug kev tau lawm tid, pais lawm nraum qhov dej tsaws tsag. Dej no ntshiab tas tas lawm. Yog tuaj txog dej pem poob tsag na. Puag ta peb nyob puag saud na, yog peb saum no los kiag puag hauv qab no lawm lauj. Tuaj poob tsag. Rov qab los yuav thaij no. No ces dej txaws tsag na, tsis pem los. Qhov no ces dej poob pem los mas txias yias xwb yom. Muaj nplua. Dej poob pem los xwb ces dej los ntaus los tib txias lawm dab tsi. Nplua tsawv thiab os. Qhov no ces nrad. Dej ntws tuaj pem los. Dej txaws tsag lawm, zoo nkauj kawg nkaus li os. Nyob no mas cov dej tsis poob txaws los mas txias yias xwb na. Wb tsis nqa lub niag npaj kaj na, wb muaj tom tsev os. Ces peb tuaj saib dej txaws tsag li no ces peb yuav pais thiab lauj. Twb yuav tsaus ntuj na. Tsis no laj laj ib hnub nkaus. Tuaj lawm. Tuaj taug kev mas kev zoo li no xwb na. Chaw qab zeb qab tsuas qab ca tuaj xwb na. Tuaj nrhiav kev, taug kev ua si xwb. Maj mam. Qhov no ces yog qhov uas rov qab mus puag pem dej pem tog na. Ntawm no ces zoo da dej os. Dej ntshiab tas tas li. Dej mas ntshiab si xwb. Zoo da dej tas tas li. Qhov no pem mas zoo nkauj tas tas li, qhov dej tsaws tsag pem os. Tau sab na. Sab kawg, yuav nqis roob nplawv roob no ntag na. Nrog peb mus taug taug kev na saib zoo cas. Hnub no coj peb tuaj taug taug kev saib dej uas poob tsag li no xwb na. Nyob zoo sawv daws, daim no ces los xaus li no na. Nyob zoo sawv daws na. Taug kev hnub no ces los mus tsev lauj, sab txaus, taug kev txaus lawm. Ces